Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 28, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim ah doawknak a sosang. AA in Lemit hna peng ih ralhrang kem tam zet an la. Monywa peng ih siahlatu ralhrang an kap that. Ralhrang bom thlaknak in minung panga an thi. November ni 27 sun ih ralhrang thi zat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim ah doawknak a sosang. November ni 27 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawngah Chin ramkulh Tidim peng Saimual khua kiangkap ah SSPC ralkap le CB sungtel PDF Zoland karlak ah nasa takin doawknak a sosang ih SSPC ralkap pawl in Tidim khuapi laifang lamzang lamka ti ih an kawhmi Rihzin pial ihsin khuasung zim hmuahhmuah an phit thluh thu Tidim khuapi um tualsung mipi pawl in an sim. Tidim khuapi ah ralthuampi, ralthuam fate a phunphun kah thawm a thang. Khalaya 269 battalion khal in ralthuampi kahnak thawn an bawm hai. Khuapi sungah hin meithal puak awn ti lo cu thawmvang dang theih ding a um lo. Zinglam nazi 10 le minit 10 hrawng ahcun meithal kah awn pawl a dai sal, tiah Tidim khuapi um tualsung mi pakhat in a rel. Saimual le Sehzang khua karlak ih doawknak a sosan tuk ruangah khualtlawn hrih lo ding a si, tin khuami pawl in social media ah ralrin peknak ca an ngan. Hi thu thawn pehpar aw in tualsung hriamkai pawl komlam cun doawknak thuhla an thanmi hmuh ding a um hrih lo. An doawk sung hi a rei tuk lem lo. Luaibual veng ih a ummi Rihzin pial hrawngah SSPC ralkap umhmun an khuar ih mawtaw le bike pawl feh an siang lo. Rihzin pial hi tualsung um mipi pawl cun lamzang lamka tin an ko. Lamzin pawl khal an phit thluh. Lo thei lo ih feh a ṭul a si ahcun thlanglam lamzin helnak in an fehter hai, tiah khuami pakhat in a rel. Tidim khuapi hrambunmi Khalaya 260 battalion in SSPC ralkap tam zet cu a liamcia October thla ni 29 in thawk Tidim le Kale zinpi ah ralhma an sial ih zinpi tluan hmun tinkim ah tualsung hriamkai pawlkom pawl thawn an do aw, tiah theih a si. AA in Lemit hna peng ih ralhrang kem tam zet an la. Ayeyarwady ramṭhen Lemit hna peng ah ralhrang kawngsil ralkap le Arakan Army AA karlak doawknak a suakmi ah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak sakhan hrekkhat cu AA le komkhawm mipi ralkap pawl in an laksak tiah kan thei. Lemit hna peng sung Setset Yu khua le Tenu Kung khua kiangkap ih doawknak a sosan hnu in Tenu Kung khua kiangkap um ralhmai sakhan hrekkhat cu AA le komkhawm mipi ralkap pawl in an laksak tiah ralhmai thuthang hrampi pawl in an sim. Arakan Army AA cun Setset Yu khua kiangkap cu a zaten an laksak. Tufang ah Tenu Kung lam khal in AA in hmunram an kauter bet thei. Ralhrang pawl cun vanzam le ralthuampi rinsan in an do rero. Sakhan pawl laksak an ton hnu in ralhrang kawngsil pawl cun a liamcia November thla ni 25 sun ah raltlan pawl umnak Watkung khua cu jet fighter pahnih thawn vanzam in bom thlak in an do. Cuti pawn 500 tluk ritmi bom pathum an thlak ruangah naupai lai nunau pakhat le kum upa lam mipa pakhat an thi ih minung pali in hriamhma an ngah. Watkung khua ah hin doawknak a um lo nain Lemit hna peng sung ih doawknak a suahnak ihsin raltlantu a tam sawn an va umnak khua a si. Ayeyarwady ramṭhen sungah Lemit hna, Tapawng, Yici, Inkapu le Suitawng Yam peng pawl ah doawknak a suak ih cumi ah ralhrang kawngsil pawl cun ralthuampi, drone le paramotor pawl tlunah raldonak vanzam hmangin doawknak pawl an tuah. Cuvekin Arakan Army AA controlnak hmunram Chin ramkulh Paletwa telin Yakhai ramkulh khuapi pawl ah sipuayi a hmaikhun thutlangpi hmangin ULA AA dothlengnak tuahtu acozah in sia an la thawk zo tiah theih a si. Tuikum November thla in thawng an khong zo ih dawr pawl ih an suahmi hnawm a tam le mal ih zir in a mal bik 10,000 in 30,000 tiang an khong thu hmunram um mipi pawl in an rel. Pengtlang dangdang ih ei in dawr pawl, kuva dawr pawl, hramthawk ei in thilri dawr pawl, hnipuan dawr telin sumdawngtu dawr neitu pawl hnenah an khong. Zingkap ih kuva dawr neitu pakhat in sipuayi a hmaikhun timi thutlangpi hmangin kan dawr khalah an ra khong. Dawr a tum le fate ih zir in maw an khon, ziangvek a si ti cu ka thei lo. Kannih kuva dawr ahcun 10,000 an ra khong. Ka mi theimi zingkap rawl dawr hrekkhat ahcun 30,000 an khong, tin a sim. Sipuayi a hmaikhun an khon hlanah sipin zung in mipi inn ih hnawm lak man thutlangpi hmangin 5,000 in 6,000 tiang an khong, tin khuami pawl in an sim. inn ih hnawmbal siahlaknak ihsin sumdawnnak siahlaknak tiang an fehpi ih hnawmbal suakmi ih zirin siah an khong tiah Myauk U Sipin zung ih hmin langter duh lo wanṭhan pakhat in a rel. Himi hi tuithla ihsin an tuah thokmi a si. Hnawm suakmi a tam le mal ih zirin an khong. Mai inn ih dawr tuah citu pawl cu inn balmi siah hnawm lak man ah 5000 an ṭhum ih sipuayi a hmaihkhun ah 10000 an la. Inn le dawr dangte tuahtu pawl cu inn balmi siah siseh, sumdawnnak siah lak man tin a pahnih in an kuanter tin an sim. Arakan Army AA controlnak hmunram pawl ah hnawmbal siahlaknak, tidai siahlaknak telin pehtlaihnak hrang siahlaknak, bike siahlaknak, sumdawnnak hrang siahlaknak, hnaṭuannak hrang siahlaknak, inn neih theinak hrang siahlaknak telin anmah le bikhiahmi zirin siah an la vivo tiah theih a si. Monywa peng ih siah latu ralhrang in kap that. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywa le Chawng U zin tluan ih siahkhongtu ralhrang ralkap pawl an domi ah ralkap pakhat a thi tiah Area 71 Local People Defence Force Monywa ih an hotu Ko Htun in a sim. Monywa le Chawng U zin tluan ah siahkhongtu ralhrang ralkap pawl cu Myanmar makai cet thilri zuarnak dawr kiangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in luhcilh in an kapmi a si. Cutin khatlam khatlam kah awknak sungah ralhrang ralkap lam minung pakhat thi in mi pahnih in hriamhma besia zet an ngah. Do awk ṭheh hnu in dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam cu siatsuahtu zohman um lo tein dung an sip thei sal tiah theih a si. Do awknak a suahnak hmun hi ralhrang pawl umhmun khuar ih an umnak kedah a si. Ralhrang ralkap pakhat lawng a thi tin kan thei. A dang ralkap pahnih cu hriamhma besia zet an tuar. Cuih ni ahcun ralhrang pawl hin thilri phurtu mawṭaw le khualtlawngtu pawl cu an rak kham hai ih bom pawl thianfainak an tuahtermi khal kan hmu. Hi ket ah hin zinpi ah suak in tangka diltu hi ralkap pasarih lawng an si. Zingkap ih a rel awtu ralkap pawl thawn van kom tikah ralkap thazaang 30 hrawng cu an um men ding. Khatlam khatlam kan kap awk tikah kanmah lam in luhcilh in kan kap lawlaw ih ralhrang thazaang an karh bet ruangah kannih lam khal in nasa sinsin in kan do ve. Cumi ah ralhrang pakhat cu a hmun rori ah a thi cih. Ralhrang pawl tuah dingmi a lem hrilawknak a nai vekin kannih dothlengnak tuahtu pawl kom pawl lam in ralhrang donak cu nasa sinsin in kan fehpi ruangah mipi pawl dinhmun in dothlengnak tuahtu pawl kom dangdang ih an suahmi thuthang pawl thlun cio dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si, tiah Area 71 Local People Defence Force Monywa ih pawlkom hotu Ko Htun in a sim. Cuvek in Sagaing ramṭhen Monywa peng GTI tlawng ih umhmun khuartu ralhrang ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in luhcilh ih an do hnuah kilhimnak nasa sin in an la ih hmunram um mipi pawl cekfelnak tuah in an kaihmi an um thu khuami pawl in an sim. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnuah Monywa GTI tlawng ih umhmun khuartu ralhrang ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cun luhcilh ih an domi ah ralhrang kawngsil sungtel minung pali an thi ih mi pasarih in hriamhma an ngah tin an sim. Hiti an do hnuah ralhrang kawngsil ralkap pawl cun North Western Military District Command le Ma-U Ket lam ihsin ralhrang thazaang an bet sal. Cule mobile patrol pawl khal in khuasung ah himnak hrang cekfelnak pawl an tuah ih tualsung um mipi hrekkhat an kai tiah khuami pakhat in a rel. Myopat zin in bike thawn feh suksotu pawl cu an kham ih cekfelnak an tuah. Mizan sun khalah cuih zin ih feh samrawng thuhtu mino mipa pathum cu mawṭaw in an fehpi hai. An tomi bike pahnih hman an kengtel thei cih lo ruangah mawṭaw dang an ko sal ih an phur. Kaih a tongtu mino pawl ih an hmin le an thuhla pawl tlunah khuitawk ah an hruai hai timi cu a cekcin kan nemhnget thei hrih lo. Cu lawng si loin ralhrang ralkap pawl cun Monywa khuapi sungah hin nomnak puai an tuah caan lawngah kilhimnak an khohkhahter ih caan dang pawl ahcun patrol an tuah caan a mal zet tin a rel. Ralhrang ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu thazaang pawl ih do an ton ruangah lehrulnak vekin tualsung um mino pawl cu kai in hremnak a phunphun an tuahmi a si, tiah Monywa um khuami pawl in an sim. Ralhrang bom thlaknak in minung panga an thi. Mandalay ramṭhen Singu peng Wai Yungkung khua phungki tlawng ah November ni 27 ah ralhrang pawl cun a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah phungki tlawng Dama Yung sung ih ummi phungki le raltlantu mipi zate kom minung panga hrawng an thi, tiah hmunram um mipi pawl in an sim. November thla ni 25 zinglam nazi 9 le minit 30 ah Wai Yungkung khua phungki tlawng sung ih um Dama Yung ah Min Aung Hlaing lamṭang ralhrang pawl cun jet fighter thawn bom pahnih thlak in an do, tiah theih a si. Nunnak liamtu hi minung pali panga lai an si, tin an rel. Siatsuah tongtu mipi hi an tam zet. Bom an thlakmi hi pahnih a si i Damakyung parah a tla tiah khuami pakhat in a rel. Singku peng ahcun ralhrang pawl hin phone, internet le electric meisa pawl an phihnak hi a kum lai a rei zo i tufang khalah pehtlaih awknak a harsat tuk ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu zat hi a cakcin kan thei thei hrih lo. Nunnak liamtu le hliamtuartu sungah hin ralhrang pawl ṭih ruang i mai inn le lo suahsan in raltlantu pawl khal an tel tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Mataya, Singku le Tapikcin peng i ral an sunzonak hmunram pawl laksal thluh thei ding hrang thuneinak latu ralhrang pawl cun vanzam rinsan in ralhmai an nawk sal i hmunram um mipi pawl le raltlantu mipi pawl cu bat hrim in cazirnak tlawng, phungki tlawng, Tatanika building le khuate veng pawl ah hin an duhtawk in bom thlaknak thawn tualsung um mipi pawl an that. Mataya le Singku peng ah hin tuikum November thla sungah ralhrang pawl in mipi bat hrim in bom thlak i an domi ah tualsung um mipi 20 hrawng in hriamhma an ngah. Min Aung Hlaing lamṭang thuneinak latu ralhrang pawl cun November thla ni 7 sun in Mataya peng in raltlantu pawl i caan karlak sung an beunak Singku peng Suipi khua i cazirnak tlawng ah ceppheiṭa in bom an thlak ruangah nunau le nauhak telin raltlantu mipi minung paruk thi in minung 10 in hriamhma an tuar i November thla ni 12 sun khalah Singku peng Maleṭaw khua cazirnak tlawng cu raldonak vanzam thawn bom thlak i an do ruangah tlawng inn sung i um beunak hol in raltlantu minung panga hnak in mal lo an thi. Cuih tlunah November thla ni 22 sun khalah Natci Sing khua cazirnak tlawng cu ralkap pawl in ralthuampi thawn an kap ruangah nauhak pawl telin hmunram um minung pali an thi. Ralhrang pawl hin khuate pawl ah bom an thlak, ralthuampi kahnak le an hmuhmi mipi pawl hrem i an thah ruangah Mataya, Singku le Tapikcin peng khuate pawl i tualsung um mipi 10,000 tlun ral an tlan ruangah ei in siseh, umnak ding pawl bawm an ṭul zet thu raltlan hrang bawmnak hnaṭuantu pawl in an sim. Mataya, Singku le Tapikcin peng sung i ralhrang sakhan tam zet cu 2024 thlalai hrawng in thawk dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an do i ralhrang kut sungin an laksak thei. Cumi an sunzonak hmunram pawl laksal thei ding hrang ralhrang pawl cun vanzam rinsan in siseh, China le Russia pawl i bawmmi drone rinsan in hmunram an noksal ruangah a liamcia June thla ihsin Mandalay khuapi thawn peng 10 hlatnak ralhrang sakhan pawl telin Mataya peng i ralhrang sakhan tam zet sawn cu an laksal thei. Tufang ah Mandalay, Mataya, Singku, Mukuk zingthlun in ralhmai noksaltu ralhrang pawl cu Mataya le Singku ramri tiang an thleng zo i cuih hmun hrawnghrang ah an duhduh in bom an thlak. Ralthuampi an kap ruangah hmunram um mipi 10,000 tlun pawl cu beunak hol in ral an tlan tiah hmunram um mipi pawl in an sim. November ni 27 sun i ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah November ni 27 sun i thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel minung pakua an thi i dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung pahnih in ram le miphun hrangah nunnak an pe tiah People Defence Force i thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl i an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langhtermi a si i, leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 27 sun lawngah Makui ramṭhen Miai peng ah ralhrang ralkap minung paruk an thi. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung pahnih in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Sakai ramṭhen Mungyua peng ah ralhrang ralkap minung pakhat a thi. Mun ramkulh Yi peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Zate kom in November ni 27 sun lawngah ram pumpi huap in ralhrang ralkap minung pakua an thi i, dothlengnak tuahtu mipi ralkap minung pahnih in ram le miphun hrangah nunnak an pe tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.